Кризис вӑхӑтӗнче ӗҫ укҫи мӗнле тӳленине уйрӑмах тимлӗ сӑнаса тӑраҫҫӗ. Ҫак вӑхӑтра шӑпах парӑмсем ӳсме пултараҫҫӗ-ҫке. Республикӑра вара кӑҫал шалу парӑмӗ 20 миллион тенкӗ чакнӑ. Апла пулин те ыйту татӑлнӑ теме ҫук. Республикӑри виҫӗ предприяти ӗҫ укҫине 16 миллион тенкӗлӗх тӳлесе татман. Кун пирки республикӑри экономика министрӗ Владимир Аврелькин пӗлтерчӗ. Ҫӗршывра экономикӑри лару-тӑру ҫивӗчленнӗрен республикӑри предприятисем йывӑрлӑхсем тӳсеҫҫӗ. Виҫӗ учреждени – пӗрремӗш типографи, инженери центрӗ тата киноэксперт – панкрута тухнӑ. Ҫавна май вӗсем ӗҫлекенсен умӗнче 16 миллион тенкӗлӗх парӑма кӗнӗ. Пӗтӗмӗшле кӑтартусене илсен республикӑра ӗҫ укҫи хӑпарнӑ. Вӑл 20 пин те 800 тенкӗпе танлашать. Промышленноҫ тытӑмӗнче 21 пин те 400 тенкӗ, машиностроенире 23-25 пин тенкӗ, электротехника тытӑмӗнче 50-60 пин тенкӗ. Бюджет тытӑмӗнче тӑрӑшакансен те ӗҫ укҫи чакмӗ, ҫулталӑк вӗҫнелле 4 процента яхӑн ӳсмелле. Уйӑхри вӑтам шалу экономикӑри вӑтам кӑтартуран кая пулмалла мар терӗ экономика министрӗ Владимир Аврелькин.